Bonjour, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Alors là, je vais faire une petite rando boisée avec Thomas et mon chien. Un peu débile, mais là on a pris des beaux sacs d'hiver. Hein. Ça doit être à 20 ou 20 kilos, je pense, pour Thomas avec les sacs. Et moi, je suis à 30 avec le matériel. Voilà, donc nous voilà installés. Moi, je vais dormir là sur un hamac. Thomas pareil, même installation. Ouais, c'est un petit café, mais on est en train de fabriquer les cuillères parce que je les ai oubliées. Voilà, vive la préhistoire. Ou un cure-dent, je sais pas trop. Donc là Thomas va faire une petite tentative de feu. On a trouvé un peu d'écorce de bouleau en forêt. Donc là il va gratter un petit peu pour faire de la poudre. Un petit coup de fire steel et ça devrait partir. Voilà, un quinconce comme ça. Il reste des bouts d'écorce quelque part? Non, le boulot, c'est en dessous. Un plan large. Ah, c'est lancé.
On va le monter un peu en tipi. Le tour là. C'est parti. Ouais. Les jambes. Ah. Vas-y, go. J'espère que ça va pas coller. Je vais faire 2 par 2. Parti pour le burger savoyard. Steak, raclette, tomate, raclette. J'ai déjà dit raclette. Steak, raclette, tomate, roquette. Steak, raclette, tomate, raclette et tomate et raclette. Tomate au ketchup. En plus. Et ketchup. Spatule fait maison, ça rigole pas. Spatule XXL. Elle va bien bien. entendu. Ça colle encore pour l'instant. J'attends que ça chauffe. Je trouve ça avec le carnage. Manque la plancha. Oui. Manque la plancha. Je vois rien. Hein? J'ai toute la fumée dans la gueule. Ça colle un peu pour l'instant, je vais attendre. C'est bon, il est encore en vie. Hop. C'est bon. Ça c'est de la spatule de combat. Ça marche nickel. C'est parti. Merde, attends. C'est bon. Allez, on va attaquer les petits burgers. Alors je vais mettre la tomate en dessous peut-être. Hop, tomate. La bœuf. Voilà, un peu de bœuf. Essayer de détacher Ça va regarde, bien sûr. Hop, le petit pain toasté. Et voilà. Plus qu'à manger. Merci, chef. Parti. Allez, on s'en fait un petit deuxième pour la route. Ah, c'est bien beau. Parce Là. que le trajet et le bois c'est dur, donc on a faim. Un petit deuxième avec quelques pommes de terre. Voilà, c'est Un bon. coup de main.
chef cuistot. On digère gentiment.